Turavye icegeranyo cavuye mu nama nshikiranganji iheruka, twarumiwe cane, twarumiwe cane. Twari twaronse ikete nyene cubahiro umukuru w'igihugu atubwira yuko muri iki kibanza bazohatunganya, tugatanga ibice vy'ama parcelles yacu, mugabo natwe tukahaguma. Mugabo ivyaraye bisohotse muri iyo nama y'abashikiranganji, bavuga ko ahubwo hafashwe burundu, kandi bakifuza ko boca baturungika aho ngo bari barifuje kubaka ingoro y'umukuru w'igihugu, mugabo bataba yakihubaka, bakaba barahaye umuzibukiro abantu baba ngaho. Mugabo ikidutangaza nuko amategeko avuga ko igihe leta yafashe ahantu ntiharangurira imigambi yashaka kuharangurira ku neza ya bose, beneho baca bahasubira. Niyo rero badukura ngaha bakatujana ngaho muri ivyo bibanza vy'abo bandi bantu, niyo abo bandi bantu nabo baza kubisaba nk'uko amategeko abibarekurira, twe tuzoca tujahe? Ubwo leta ntizoba iduteranije n'abandi bene gihugu bagenzi bacu? Dufise rero amakenga, tuvuga tuti ubwo abateguye iyo nteguro bari barasomye amategeko, bararaba amategeko ico avuga imbere yuko bafata iyo ngingo? Twibaza rero niyo abariko barabitunganya neza babibona, ko bazosanga hari umugwi wabiteguye wa wafashe umwanya muto, hanyuma ugahenda inama shikiranganje, kugira ngo ntiduhave tuza gusubiranamwo na bene wacu. Bidutera amakenga kandi ko bimaramutse bigenze uko, natwebwe aha tuvuye bazoca bahashira abandi. None bashobora gushira kudushiraho ahavuye abandi, kandi nabo cari kuhakorerwa kitahakorewe, mwumva twoho tuzoba ikiwacu kizoca kimera gute? Tubona natwe ikiwacu ko kizohava kimera nk'uko icabo bagenzi bacu kizoba kigenze. Tugasaba rero nyene cubahiro umukuru w'igihugu guhagararira Abarundi arongoye, guhagararira amategeko, kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe gikorwa kitisunze amategeko. Na nyaburya tugize iminsi twumva avuga ko ibibazo byose biraba bene gihugu agiye kuvyifatira mu minwe. Tumusaba rero ko ikibazo cacu yo gifata mu minwe, kugira ngo ntiduhave tujuragirika mu gihugu c'amavukiro. Ivyo biramutse bishitse, abateguye iyo nteguro yasomwe mu nama shikiranganje bazoba bashaka ko umukuru w'igihugu yivuguruza. Oro turavye ingene umukuru w'igihugu wacu ameze n'ingene atunganya ibintu, ntitwari twiteze ko yokwemera kwivuguruza kubera inyungu z'abantu, kuko twibaza ko ababikoze babikoze ku nyungu zabo, batabikoze ku nyungu z'igihugu.